Асааҭ 20 рзы ишаԥу еиԥш, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа, уажәы иаркьаҿны уаха ҳаззааҭгыло атема хадақәа. Аԥсны ауаажәларратә палата аԥшьгарала имҩаԥысит ареспубликатә политикатә партиа «Амцахареи» аибашьра аветеранцәа руаажәларратә еиҿкаара «Аруааи» рхаҭарнакцәа реиԥылара. Сынтәа аҭаацәарақәа рыԥсшьаразы еиҳа иманшәалоу ақалақьқәа 10 рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ҳаҳҭнықалақь Аҟәа. Гагра араион аҿы инхо ахәыҷы рацәа змоу аҭаацәарақәа рҟынтә 36-ҩык ахәыҷқәа рзы аҳҭнықалақь Аԥсыӡ хадаҿы ашықәс ҿыцтәи аныҳәа еиҿкаан. Аԥыза-министр Александр Анқәаб аусутә еиԥылара мҩаԥигеит. Уаҟа иалацәажәон Очамчыра араион Маркәыла ақыҭан аинвестпрограмма ҳәаақәа ирҭагӡаны иазгәаҭоу аусмҩаԥгатәқәа. 2022 шықәса рзы еиҭашьақәыргылахоит ақыҭамҩа. Уи 16 миллион мааҭ артәоит. Аиԥылара иалахәыз алацәажәеит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа еиҳа иахьымҩаԥгатәу аҭыԥқәа. Убас ҳазҭалаз ашықәс актәи аквартал азы 3600 метра иахьаҵанакуа амҩаду аҿы аусурақәа хыркәшахоит. Аиԥылара иалахәын аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган, акапиталтә ргыларазы аусбарҭа аиҳабы Ҭемур Агрба, Маркәыла ақыҭа ахада Анри Хәырхәмал. Аԥсны Жәлар Реизара Ахада Валери Кәарҷиа, Ҟарачы-Черкесктәи Ареспублика Жәлар Реизара Ахантәаҩы Александр Иванов Ҟарачы-Черкесктәи Ареспублика ашьақәгылара 100 шықәса ахыҵра идиныҳәалеит. Ҟарачы-Черкеск арҿиарамҩа иану республикоуп. Иарбан аамҭазаалак иара асасдкылареи иқәынхо ажәлар реидгылареи рыла еицырдыруан. Ишәзеиӷьаҳшьоит аҭынчреи аҳәоуеиқәшәареи ҳәа азгәаҭоуп Жәлар Реизара Ахада иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Аԥсны ауаажәларратә палата аԥшьгарала имҩаԥысит ареспубликатә политикатә партиа «Амцахареи» аибашьра аветеранцәа руаажәларратә еиҿкаара «Аруааи» рхаҭарнакцәа реиԥылара. Иалацәажәон атәыла аҩныҵҟа аполитикатә ҭагылазаашьа. Ахәҭакахьала, ԥхынҷкәын мза 21 рзы Аҟәа санкциада аоппозициа ахаҭарнакцәа имҩаԥыргаз амитинг иалахәыз гәыԥҩык раанкыларатәы. Урҭ ахара рыдҵоуп аҳәынҭқарра анапхгара рыхҳәаразы аҽазышәареи ауаажәларратә хәынҭаҩынҭарақәа рылахәреи рзы. Аиԥылара атәыла амчрақәеи ауаажәларратәи аполитикатә еиҿкаарақәеи рыбжьара аиқәшаҳаҭра рыбжьаҵаразы ажәалагала ҟаҵан. Сынтәа Акыр иаԥсоу Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, афымца лашара хдырцәаз инамаданы, ҳефир маҷк иԥҟьеит, иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Сынтәа аҭаацәарақәа рыԥсшьаразы еиҳа иманшәалоу ақалақьқәа 10 рсиаҿы ҳаҳҭнықалақь Аҟәагьы алоуп. Ари узыргәырӷьаша фактуп. Иара уи адагьы сынтәа ҳреспублика атуристтә обиектқәа иаҭааз аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара рацәоуп. Ихызхуазеи Аԥсны атуристцәа, ишԥархыргои ҳара рыԥсшьара мшқәа? Шәахәаԥш Лаура Қаԥшьԥҳа ланҵамҭа. Ишдыру еиԥш, Аԥсны аԥхынтәи атуризм еиҳа аҿиара ахьамоу тәылан иԥхьаӡоуп, аха аҵыхәтәантәи ашықәсқәа иаҳдырбоит аӡын аамҭазгьы ҳтәыла иаҭаауа аԥсшьаҩцәа шырацәахаз. Асас ҳтәылахь иаара мариоуп. Араҟа аӡын зынӡа ҽакала изаатуеит дарбанзаалак аԥсшьаҩы. Аҳауа ԥхарра, аӡынра сыда, еицырдыруа Аԥснытәи амандаринқәа, аԥсуа ҩы, ҳмилаҭтә чыс, абарҭқәа зегьы есаамҭаны асас дхызхуа акәны иҟоуп. Ҳтәыла иаҭаауа аԥсшьаҩцәа даараӡа иргәаԥхоит аратәи аԥсабара, аҳауа зҩыда, ҳасасдкылара, ҳчысхқәа. Зегьы еицҿакны ирҳәоит аԥсуаа даара згәы аарту, згәы ҳалалу, ачеиџьыка змоу уаауп ҳәа. В Абхазии не первый раз. И, значит, нравится, раз приезжаем сюда. Были последний раз в августе этого года, сейчас приехали на Новый год. Очень нравится, климат потрясающий, люди замечательные, еда прекрасное, вино хорошее, ну, всё замечательно. И всегда, знаете, когда собираемся, у меня друзья абхазы живут в Пицунде, мы всегда, когда поднимаем тост, говорим, что за процветание республики, потому что очень хорошие люди, и, конечно, люди достойны, наверное, лучшей жизни, более благополучной жизни. Хотя я не видела угрюмых лиц, все жизнерадостные, улыбчивые, наверное, этому способствуют и солнце, и воздух, и море, и горы. Благословенный край. Однозначно хочется ещё вернуться. Мы были на набережной в Гаграх, отдыхаем в Пицунде, приехали в Сухум. Это просто великолепно. Мы с далёкого города Нижневартовск, с севера. У нас месторождение нефтяное Самотлор, известное на всю страну. Вот, поэтому приехали отогреться. Очень душевные люди, такие улыбчивые. Я вот с вами разговариваю, у меня просто мурашки. Насколько здесь комфортно, хорошо, у вас такие светлые лица. Поэтому очень хочется пожелать, чтобы всё восстановили, чтобы мы приезжали как можно чаще. У нас тут очень много друзей, мы любим это место. Мы и Новый год праздновали здесь, и Рождество, и в Афоне бывали, на Рице. И каждый раз возвращаемся, и каждый раз всё по-новому открываются нам ваши места, Абхазия, и кухня, и настолько всё вот душевно, люди очень приятные, добрые, приветливые. То есть настолько всё вот, мы любим это место. Какие национальные блюда вы пробовали? Все, что есть. Все, что можно было вашего абхазского, и хачапури, и сациви, сациви, лобио, всё очень вкусное, и мы каждый раз новое пробуем. А что больше всего понравилось? Хачапури. Они с сыра очень много, в общем, не везде так делают такие хачапурики. Мы, то есть в каждом, конечно, по-своему, но очень вкусно. Аковид чымазара иахҟьаны иалагало аԥкрақәа инарымаданы аҳәаанырцә атәылақәа рахь ацара ауадаҩрақәа ацуп. Уи ганкахьала иахылҿиааит ҳтәыла иаҭаауа атуристцәа рхыԥхьаӡара аизҳара. Аԥхынра амшын аԥшаҳәа ауаа рацәала иҭәызар, ари аамҭазы аԥсшьаҩцәа ирымоуп алшара имыццакыкәа аҳауа цқьыфу уаҟа анаиааира. Иара убас ираҩрыжьӡом еснагь азҿлымҳара змоу еицырдыруа аҭыԥқәа: Афон Ҿыцтәи аҳаԥи аӡхыҽҽеи, Аҟәатәи аботаникатә баҳча, Риҵатәи амилаҭтә парк рҭаара. Убас 2022-тәи ашықәс раԥхьатәи амшқәа рзы Аҟәа иҟоу атуризм аобиектқәа ирҭааит 4000 рҟынӡа аԥсшьаҩцәа. Урҭ рахьтә 1000-ҩык инареиҳаны аботаникатә баҳча, 900-ҩык Аҟәатәи амаамынқәа рпитомник. Иааиз ашықәс 2022 даара ибзиан иалагеит акурорттә сезон. Иаҳа атуристцәа бзиа ирбо анеиразы аҭыԥқәа рахь иаҵанакуеит Риҵатәи ахәарԥсара и Афонтәи аҳаԥы. Риҵатәи ахәарԥсара сынтәа иаҭааит 13 000 аԥсшьаҩцәа. Уи даара бзиа арбага. Уи адагь Афонтәи аҳаԥы иаҭааит 900 аԥсшьаҩцәа. Еицырдыруа асаит ишьақәнаргылеит ҭаацәала ашықәс ҿыц азтәи аныҳәақәа раан еиҳа изҭаауа ақалақьқәа рсиа. Узеигәырӷьаша фактхеит ҳаҳҭнықалақь Аҟәа аԥсшьаразы иреиӷьу ақалақьқәа 10 рхыԥхьаӡараҿы иахьыҟалаз. Уи иарҵабыргуеит ҳтәыла иамоу азҿлымҳара еиҳа-еиҳа ишазҳауа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Алакә иамҭоуп. Анхамҩа станциа Гәым аҟны имҩаԥысит Аҟәатәи алицеи-интернат ашкол хәыҷқәа гәыԥҩык рзы алакә аԥхьара. Аусмҩаԥгатә ахәыҷы изинқәа рыхьчара знапы иануи астанциа Гәым ахаҭарнакцәеи раԥшьгарала имҩаԥысит. Уи аиҿкаара адгылара арҭеит Еиду милаҭқәа реиҿкаара ахәыҷтәы фонд Аҟәатәи аофис ахаҭарнакцәа. Ажәабжь иаацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ашықәс ҿыцтәи аныҳәақәа раан ахәыҷқәа рзы алакәқәа рыԥхьара иазкыз апрограмма мҩаԥысуан, уажәы еиҿкааз ахәбатәи аԥхьара аҵыхәтәантәиуп. Аҟәатәи алицеи-интернат аҵаҩцәа алакә дырзаԥхьеит аԥсуа актиор, атеатр арежиссиор, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Џьамбул Жорданиа. Ахәыҷқәа алакә ианазыӡырҩы еилыркааз еиҭарҳәеит. В этом рассказе рассказывалось, как мать и дочка, как, ну, сначала они не понимали друг друга. Мать говорила, мать хотела как лучше для дочки. Аныҳәақәа рзы еиҿкааз аԥхьарақәа рҿы ахәыҷқәа ирызнаргоз алакәқәа дара рзинқәа, рҵарадырра уҳәа рдунеихәаԥшышьа шьақәзыргыло атемақәа ирызкын. Дара алакә аҿы иалыркааз ахшыҩҵак иазааҭгылон. Апроект хықәкыс иамоуп ахәыҷқәа рацәажәара абри ахәыҷы изинқәа ирызкны, алакәқәа еиуеиԥшым ауаа еицырдыруа ҳрыԥхьоит, урҭ ахәыҷқәа ирзаԥхьоит алакәқәа, нас сара, ахәыҷқәеи сареи ҳалацәажәоит иарбан зину алакә аҿы иқәымныҟәоз. Убри аганахьала исҳәарц сҭахуп, сара аԥхьаӡа хәыҷык азҵаарақәа сыман, ишԥарыдыркыло ахәыҷқәа, рхы аладырхәуама активла, аха ишызбаз ала, даараӡа активла рхы аладырхәит, насгьы алакә аҵыхәтәаны еилаҳаргон, дарбан иара ихадоу, фырхаҵоу, алакә ҵакыс иамаз, абри алакә аҿы иарбан зинқәоу ахәыҷы изинқәа ирбаз, урҭ азинқәа ирықәныҟәозма, мамзаргьы еиларгозма, абас ҳаидгыланы ахәыҷқәеи сареи алакәқәа ҳзыԥхьоз еилаҳаргон. Аусмҩаԥгатә ахәыҷы изинқәа рыхьчара знапы иануи астанциа Гәыма ахаҭарнакцәеи раԥшьгарала имҩаԥысит. Уи аиҿкаара адгылара арҭеит Еиду амилаҭқәа реиҿкаара ахәыҷтәы фонд Аҟәатәи аофис. Иара убас афинанстә цхыраара ҟанаҵеит аҿиаразы Шведтәи жәларбжьаратәи амаҵзура. Ари социалтә проектуп, иара агәыҳалалратә фондқәа ахылаԥшра зырҭо ахәыҷқәеи ашкол-интернатқәеи Аҟәатәи ацхыраагӡатә школи рҵаҩцәа алахәын. В Новый год и в Рождество это прекрасное время для того, чтобы прочитать сказки для детей. Это для нас прекрасная возможность познакомить детей с такими понятиями, как права ребёнка, чтобы они больше узнали и вникли в такие вопросы. Они постоянно нуждаются в поддержке взрослых для того, чтобы у них было достойное, качественное образование, для того, чтобы у них была возможность получить качественную медицинскую помощь, чтобы они были постоянно защищены. И одна из основных и главных приоритетных задач ЮНИСЕФ — это оказать поддержку этим детям, чтобы они могли полностью реализовать свой потенциал, заложенный в них, получили достойное образование и заняли бы достойное место в обществе. Ахәыҷқәа алакә ианазыӡырҩы, ианалацәажәа ашьҭахь, арлахҿыхратә программа рзыԥшын, иара убас аҳамҭақәа, урҭ рыбжьара сахьала еиқәыршәоу, аԥсышәалеи урысшәалеи иҟоу ахәыҷы изинқәа рзы Еиду амилаҭқәа реиҿкаара аконвенциа. Амра Зарандиаԥҳа, Рина Агәхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гагра араион аҿы инхо ахәыҷы рацәа змоу аҭаацәарақәа рҟынтә 36-ҩык ахәыҷқәа рзы аҳҭнықалақь Аԥсаӡ хадаҿы ашықәс ҿыцтәи аныҳәа еиҿкаан. Шәахәаԥш анаҩстәи ҳанҵамҭа. Аԥсуа базатә конгресси агәыҳалалратә фонд «Ахәыҷқәа рдунеи» амилаҭтә туристтә наплаки рхаҭарнакцәа есышықәса Гагра араион аҿы инхо зылшарақәа маҷҩу ахәыҷы рацәа змоу аҭаацәарақәа рзы ашықәс ҿыц азы аиԥыларақәа еиҿыркаауеит. Дара еиуеиԥшым аҭыԥқәа ирҭаауеит, сынтәа иазыӡбан аҳҭнықалақь Аԥсаӡ хадахь иаарц. Араҟа ахәыҷқәа зырлахҿыхшаз апрограмма рзеиҿкаан. Сара сгәаанагарала, абри Аԥсны аҩныҵҟа иахьа Аҟәанӡа ҳааит, аха убри аҟанӡа агәахәара унаҭоит, рылақәа унхыԥшыло. Сара исҭахуп абри Тҟәарчалнӡагьы, ҳАԥсны ахьынӡанаӡааӡо абарҭ ахәыҷқәа аҩныҵҟатәи, ҩныҵҟала иаҳбо абарҭ аныҟәарақәа. Есымшагьы абри 89-тәи ашықәсқәа раахижьҭеи сара садҳәалоуп ахәыҷтәы фонд. Убри аҟынтәи сара саҟәыҵыргьы сзаҟәыҵуам, саҿуп абас ахәыҷқәа ргәыҟаҵара. Аиҿкааҩцәа ирҳәоит рус аԥхьаҟагьы ишацырҵо, Аԥсны анҭыҵгьы ахәыҷқәа рыманы ишцахьоу. Иаҳгоит Шәача ацирк аҿы Лао, уахынлагьы ҽынлагьы иаангыларатәы, Красная Поляна, уи цәгьала бзиа ирбоит, уа Макдональдс аҿы инеиуеит, нас паркк аҿы иаҳгоит, егьиуеит. Ахәыҷқәа шәахәаԥши, алашарақәа шаҟа иԥшӡаны иарку. Аԥсны иқәынхо ахәыҷқәа ирзыҟауҵо рацәаӡоуп. Ахәыҷқәа гәахәарыла ирыдыркылеит. Ари аҭаацәара ду иалҵыз ахәыҷқәа роуп, мамзар заагарҭа маҷу аҭаацәа ирылҵыз роуп. Ас еиԥш иҟоу аныҳәарақәа лассы-лассы рхы аладырхәыртә алшара рымаӡам азыҳәан еигәырӷьоит, изакәызаалакгьы акы анаԥшьугала еигәырӷьоит даараӡа. Гагрантәи ахәыҷқәа аауеит ҳәа заҳаз Аҟәа ақалақь анацәа рхеилак ахаҭарнакцәа ашықәс ҿыц рыдырныҳәаларц азы уахь имҩахыҵит. Ҳаргьы ҳнеиуеит, ҳшәыдныҳәалоит ҳәа раҳҳәеит. Лиалиа Џьумка иԥҳа иҭабуп ҳәа лаҳҳәар ауеит. Ҽаанбзиала инеиаат, есышықәса абас организациа ҟалҵоит, ас ахәыҷқәа еидкыланы илылшо ала дрыцхраауеит. Ҳаргьы анацәа рхеидкыла ҳа ҳҿынтәгьы иҭабуп ҳәа лаҳҳәар ҳҭахуп. Ахәыҷқәа ракәзар, ргәырӷьара ҳәаак амамызт, дара шәаҳәеит, икәашеит, ирыԥхьеит ажәеинраалақәа. Ахәыҷқәа аныҳәа иацу аҳамҭақәа рызшан. Фатима Гергиаԥҳа, Арина Гәыхааԥҳа, Лаура Қаԥшьԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе аҳҭнықалақь акоммуналтә усбарҭақәеи ақалақь араионқәа реиҳабацәеи алархәны аизара мҩаԥигеит. Автандил Сурманиӡе иазгәеиҭеит аусбарҭақәа русзуҩцәа зегьы аныҳәатә ԥсшьара мшқәа раан иааиԥмырҟьаӡакәа аус шыруаз, ицәырҵуаз азҵаарақәа оперативла ишырыӡбоз, ауааԥсыра ргәалаҟазаара бжьызхшаз аҭагылазаашьақәа рыԥырҟәҟәааразы. Аилатәараҿы иҳәан Краснодар агубернатор иааишьҭыз агуманитартә цхыраара Аҟәагьы зылшара маҷу аҭаацәара ишрызшаз. Аилатәараҿы иалацәажәон ақалақь аҿы иаадыртраны ишыҟоу алақәа рзы априот. Анаҩс иазааҭгылеит арахә ақалақь иаламларц азы иҟаҵатәу аусқәа ртәы. Иара убас иазааҭгылеит агәамсам меизаларц, аргылара ацәынхақәа ахьҭарыԥсо аконтейнерқәа рҿы ааныжьра шыҟамло уҳәа егьырҭ азҵаарақәагьы. Иахьа аус шаҳуа еиԥш ҳаидгыланы аус ҳур, иаҳзаҟамҵо ҳәа акгьы ааӡам. Ҳусқәа зегьы маншәалахоит. Ақалақь аҿы инхо, нас, ишыҟоу жәдыруеит, иргәамԥхо акы анырбалак, акритика ҳзаҟарҵоит. Акритика аҟаҵара азин рымоуп, ҳәарада, азин рымоуп. Аха ҳара убри акритика анаҩс, алҵшәагьы дҳарбароуп, ҳаицхыраароуп, ҳаивагылароуп. Ҳара иаҳҭаху иахьа ақалақь аҿы инхо ҳауаажәлар рзыҳәаны иԥшӡаӡа зегь ҟалар, ҳа ҳаҟара аӡәгьы иҭахӡам, зегь раԥхьа ҳара ҳауп изҭаху. Сара ақалақь аҿы акы анаҟарҵо, акы анаҟаҳҵалак, абри аҩны сыздыргылазшәа збоит, убри аҟара сеигәырӷьоит, шәаргьы убыс ауп шәшыҟоу зегьы. Избанзар, уахгьы-ҽынгьы шәара шәус шәаҿуп, шәус мариаӡам, шәус цәгьоуп. Зегь раԥхьа шәара шәоуп абзиара ҟалар, аԥшӡара ҟалар ақалақь аҿы изҭаху. Убри зегь ҟаларц азыҳәаны, зегь ҳаидгылан, ҳаивагылан, ҳаизхәыцны аус анаҳаулак, убыс аноуп алҵшәагьы анаҟало ақалақь аҿы. Ажьырныҳәа мза 14 инаркны 20-нӡа Риҵатәи амилаҭ парк аҿы асы рацәаны иауеит ҳәа азгәарҭоит аҳауагәаҭаҩцәа. Риҵатәи апарк анапхгара тәыла ауааԥсыреи асасцәеи рахь ааԥхьара ҟарҵоит агәҽанызаара аадырԥшырц. Ауадҳара иахьаҵанакуа аӡынра аамҭазы уахь ахалара азин ыҟаӡам. Уажәы шәазыӡырҩы уаҵәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, жьырныҳәа мза 13 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, аамҭа-аамҭала ақәыршҩы леиуеит, иара убас ақәабаа-сабаа, ашьхарахь асы. Уахынла 4 градуск иҵаауеит, ҽынла 2-7 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.